بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على نبي الكريم الامين نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين ومن سار على نهجه واقتفى اثره واستنى بسنته الى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا مزيدا أما بعد فقال الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ثم أما بعد قوم مسلمين والمسلمات إخواني وأخواتي دان أمهات Barakallahu Allah fiikum wa hayyakum wa bayyakum. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kita panjatkan atas semua nikmat Allah yang telah kita rasakan. Salawat dan salam semoga Allah sampaikan dan curahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian para anggota keluarga beliau Ahlul Bait dan semua para sahabat tanpa terkecuali dan orang-orang yang datang setelah mereka mengikuti mereka dengan cara yang baik atau yang ihsan sampai datangnya hari pembalasan. Para jemaah yang Allah muliakan, kita lanjutkan di pembahasan kita Tafsir Al-Muyassar atau Tafsir Al-Muyassar di surah An-Naba. Qauluhu Subhanahu wa Ta'ala Inna yawmal fasli kana miqata Yawma yunfakhu fi s-suri fatatuna af waja wa futihatis samaa'u fakanat abwaaba wa suyyiratil jibaalu fakanat saraba. Kita lihat Al-Muyassar dan yang punya kitab tadi langsung ada terjemahan di sampingnya. Ya. Mohon diperhatikan. Kalau terjemahan yang biasa Iya, tidak luas hanya sekedar terjemahan harfiah atau kata demi kata. Kita lihat dulu terjemahannya, terjemahan yang mushab biasa. Belum kita memasuki al yasarnya Pak Saifan barakallahu Ayat 17. Ayat ke-16 dan kebun-kebun yang rindang. 17. Sungguh hari keputusan adalah Suatu waktu yang telah ditetapkan. Baik, kita pelan saja. Kita baca terjemahannya. Kemudian lihat al muyasarnya. E, jika ada yang punya teks Arabnya, namanya tafsir muyasar ada. Wah, ah, harus ada senjata jemaah untuk berperang. Dan talabl ilmi ini jihad, yeah sedikit sekali yang mampu komitmen di atas ya al ilm atau talabul ilm inna yawm al fasl kana miqatah ha, lihat ia ya, yang punya terjemahan tafsir muyasarnya kita baca lalu antum ia ya, ikuti kata demi kata lihat inna yawm al fasl bainal khalqi wa huwa yaumul qiyamah kana waqtan wa mi'adan muhaddadan lil awwalina wal akhirina nah ini ayat yang berbunyi inna yaumal fasli kana miqata 17 sungguh hari keputusan bagi seluruh makhluk yaitu hari kiamat adalah suatu waktu dan jadwal yang sudah ditentukan bagi orang-orang terdahulu dan orang-orang belakangan hari apa ya, hari ketika malaikat meniup sang sangkakala sebagai pertanda kebangkitan lalu kalian datang berkelompok-kelompok tiap-tiap kelompok datang bersama pemimpinnya iya stop dulu jadi inna yaumal fasli kana miqata. sesungguhnya hari fasl hari apa? Keputusan. Apa yang diputuskan? Hari al-hisab. Hari di mana Allah yang langsung menghisabnya. Wa huwa asra'ul hasibin. Dan dialah Allah zat yang paling cepat perhitungannya. Itu ayat dalam surah Al-An'am. Wa huwa asra'ul hasibin. Lalu ketika Allah memutuskan atau memberikan putusan lihat di penghujung atau di surah At-Tin tadi dibaca oleh imam kita. Apa ayatnya? Alaisallahu <Sessizipun> <Sessizipun> biahkamil? <Sessizipun> <Sessizipun> ha. Bukankah Allah yang hakim yang seadil-adilnya? Apa jawabannya? Bala. Pasti. Ha. Lalu kita lihat jemaah bagaimana Ya Al-Quran yang telah menceritakan banyak contoh dari umat Nabi Adam alaihi salam sampai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaum yang zalim lihat ia ya, kaumnya Nabi Nuh. Hampir seribu tahun Nabi Nuh berdakwah ia ya, permusuhan, cacimaki, ejekan, bahkan penentangan terhadap Nabi Nuh alaihi salam. Di muka bumi Allah berikan apa? Ya, satu hukuman yang mereka tenggelam semuanya. Sampai anaknya Nabi Nuh alaihi salam karena tidak mau mengikuti seruan bapaknya ikut pun tenggelam. Lihat Nabi Nuh alaihi salam dan Nabi Ibrahim. Iya Nabi Hud kaumnya 'Ad, Nabi Saleh kaumnya Samud Lalu kaumnya Nabi Su'ib Ashabul Hijir Ashabul Aika. ya, Lalu ketemu dengan Nabi Besar Nabi Musa alaihi salam bersama dengan manusia yang paling durjana Siapa? Fir'aun Lihat jemaah Apa yang terjadi? Ia ya, diajak dengan lemah lembut Diajak dengan bahasa yang lembut Diajak bukan 20 tahun, hampir 30 tahun berdakwah. Sudah. Yang pada akhirnya ya Allah tenggelamkan lagi-lagi Firaun dan Haman dan semua tentara Firaun. Bahkan sezaman dengan mereka ada tiga manusia besar. Yang pertama Firaun, maksudnya besar apa? Pengingkarannya, permusuhannya, penentangannya. Firaun Kemudian Haman ini PM-nya. Perdana Menteri. Lalu Qarun. Yang uniknya jemaah kalau kita lihat mari buka surah Al-Ankabut. Langsung ke halamannya 401. Letaknya di wajah yang pertama paling atas. 39. Silakan Pak Ibsan. 39 saya. Wa Qaruna wa Fir'aun wa Haman. Walakad ja'ahum Musa bil bayinati fastakbaru fil ardi kanu sabiqin. Surah Ankabut ayat 39 dan juga Qarun, Firaun dan Haman sungguh telah datang kepada mereka Musa dengan membawa keterangan-keterangan yang nyata tetapi mereka berlaku sombong di bumi. dan mereka orang-orang yang tidak luput dari azab Allah. Nah, paham jemaah? Lihat yang uniknya secara bahasa atau penulisan tiga nama manusia durjana ini masing-masing ujungnya nun, Qarun, terus Firaun, terus Haman. Dan hurufnya berapa? Lima Nah, coba hitung jemaah. Nah, jadi gampang untuk menyebut nama-nama orang zalimun wa mujrimun mufsidun ya lihat qarun firaun wa haman nah ini kan tidak ada orang muslim ngasih nama jadi nah ada nama-nama yang bagus nama lah anbiya ya salih di samping nama nabi lalu doa orang dan semua orang tahu oh anak saleh masyaallah gitu tayib Uh, lihat walaqad jaahum Musa bil bayinat datang kepada mereka nabi allah Musa alaihi salam membawa bukti yang nyata lalu mereka sombong di muka bumi ini dan semua mereka tidak ada yang luput dari azab allah apa bentuk azab allah ini yang menarik jemaah lihat fakullan akhadna bidambi satu faminhum man arsalna alaihim hasibah kedua ومنهم من أخذته الصيحة ينكد وَمَنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ ينكَأَمْبَدَ وَمَنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا اللَّهُ كَتَأْكِنٍ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ مَنْ يا جماعة تَفْضِلْ آيةٌ 40 Maka masing-masing mereka itu kami azab karena dosa-dosanya. Lihat, di antara jadi, afwan. Awal ayat Allah katakan, masing-masing mereka kaum, ya kami siksa sesuai dengan. Jadi tidak mungkin Allah langsung mengazab tanpa ada. Sebab bahkan di pengujung ayat Allah katakan, wma kan Allahu liyaz limahum. Allah tidak akan pernah menzalimi mereka. Bahkan dalam surah yang sama jemaah, ya kalau kita mundur satu, ya dua, dua lembar. Ha itu. Kalau mundur ya akan bertemu dengan ayat yang paling bawah di wajah yang pertama halaman 397 ayat yang ke-14. Katamu lihat. Walakad arsalna Nuhan ila kaumih. Sungguh kami telah mengutus Nabi Allah Nuh ke kaumnya. Falabi tafihim dan Nabi Nuh tinggal bersama mereka. Alfasanatin illa khamsi ama seribu tahun kecuali sembilan puluh. Berarti, nah. Lalu apa yang terjadi? Faakhadhum tufan. Allah musnahkan mereka dengan taufan atau banjir besar wahum zalimun sedangkan mereka orang-orang yang berbuat zalim berarti Allah Maha Adil bentuk keadilan Allah lihat selama hampir seribu tahun menyiksa mencaci maki mengejek menghalang-halangi bahkan menuduh Nabi Nuh majnun alias wong gendeng gila bandingkan dengan Nabi kita jemaah yang mulia Sallallahu alaihi, alaihi wa sallam 13 tahun di kota Makkah itu Tidak ada siksaan Tidak ada azab Tidak ada namanya Ya angin punting puting Kemudian Banjir bandang Bukan bandang Kemudian Angin topan Atau Kemiskinan melanda mereka Ya kemarau panjang Gempa bumi Padahal kurang apa caci makian. Ya, yang alangkah beratnya disebut dengan majnun orang gila. Syairun majnun, penyair tapi gila. Ha. Apa sebabnya jemaah? Kalau bukan dalam surah Al-Anbiya yang Allah firmankan ya wa ma arsalnaka illa rahmatan. Nah, itu dia ulang-ulang ya -ulang jemaah. Nanti cari Pak Saipan di rumah. Al anbiya berapa itu? Nanti cari. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Bahkan orang-orang Quraisy sendiri jemaah pembesarnya meminta kepada Allah, saking apa? Tidak lagi mendapatkan cara bagaimana menghentikan dakwah Rasulullah. Mereka berdoa langsung, "Ya Allah, seandainya apa yang dibawa oleh Muhammad ini benar, datang darimu wahai Allah, ya hujani kami dengan hujan batu." atau sekalian timpakan kami kepada adab yang sangat pedih. Mau ayatnya? Mau dong. Ah ini yang panjang kajian kita ini mah. Kalau cuma membaca terjemahan saja, saya kira satu pertemuan bisa kita habisi surah An-Naba. Tapi lama banget. Ah itu yang seru. Kalau baca doang jangan ngaji. Di rumah ya lalu baca sendiri ya eh, kan? Eh selesai. <laughs> Tapi bagaimana ya kajian kita ikhwan mengajak kita untuk menghafal Quran 30 juz. Sekurang-kurangnya juz 30. Sudah. Ini mau dekat Ramadan ini jemaah. Orang mulai sibuk dengan Quran. Beli Quran, mulai ngaji tahsin, ya eh, kan? Ah mulai dia mengkhatamkan Quran pelan. Sudah ada auranya. masuk Syaban sudah mulai sibuk dengan apa? Al-Quran ini habis sahabat Ramadan masuk Syawal selamat tinggal mushaf. Jangan. Subhanallah. Makanya ikhwan banyak berdoa minta keselamatan. Cocoklah ya. Apa yang Nabi sabdakan, wa wa rasuluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Paman beliau Al-Abbas kurang apa dekat meminta kepada beliau, ya Rasulullah ajarkan satu doa untukku. Apa kata Nabi? Ya Ammi Ya Al-Abbas Salillaha Al-Afiyah Wahai pamanku Abbas Mohonlah kepada Allah Keafiatan Sehingga digabunglah dengan kalimat Nas'alullah atau As'alullah As-salamata wal Afiyah As-salamata itu ialah kesehatan ke uh, Kesehatan fisik Lalu wal-afiyah Batin kita alias nurani kita ia ya, sehingga sehat jasmani dan rohani. Lebih penting lagi ialah rohani ini. Siapa yang enggak goyang jemaah? Ia ya, didatangkan uang 300 miliar. Goyang imannya, bukan kepala. Ya Allah, jangankan 300. Ia ya, 3M saja Satu, 1 2 3 M-nya. Tiba-tiba lagi siluman rekeningnya gendut, perutnya juga gendut. Jemaah. nah, kita janganlah menuduh si pulan bin pulan, jangan. Yang kita harapkan ya Allah selamatkan aku dari semua fitnah. Meminta kepada Allah ya Allah aku mohon kepadamu kesehatan ya jasmani dan roha semua kita. Ya zaman yang penuh dengan fitnah. Siapa yang bisa menebak kejadian yang besar di New Zealand? Hah, hampir semua orang yang pertama melihat videonya persis, ya seperti orang main game, main game, persis, betul nggak? Nah, itu. sekejam kejamnya Yahudi. Kita bukan bela Yahudi. Mereka kalau akan menembak mati jika ada perlawanan. Atau yang udah diincar jauh-jauh ini apa? orang yang akan melawan. Kita bukan membela Yahudi. Tapi ini subhanallah ikhwan, orang mau menjelang Jumatan. Masuk, punya masuk ngasih uang ini empat maunya. Ngasih masih minuman. Kasih peluru. Subhanallah. Nah, jadi sikapilah ikhwan bukan dengan kita marah, kita banting kepala kita, salah lalu mengutuk dia di setiap laman Facebook ya matilah kau si kafir kafir enggak cocok nanti marah pula orang bilang kafir nah, non muslim nah begitulah zaman-zaman ya jemaah zaman. ya tapi ya lagi-lagi Allah inginkan kebaikan di balik itu nah itu ya, ya kenapa tidak ikhwan pertumbuhan kaum muslimin yang begitu banyak dan sangat pesat di sana marahlah mereka. Ya, subhanallah ya jemaah, ya marilah kita berdoa tadi. Allahumma inna nas'aluka as-salamata wal, wal afiyah. Meminta kepada Allah keselamatan ia ya, fisik dan rohani kita. Semoga Allah kabulkan permintaan kita. Amin ya rabbal alamin. Sudah ya. Jadi bandingkan dengan surah Al-Ankabut tadi dan surah apa? Al-Ankabut yang kita baca Pak Isaipan belum sempurna ayat yang ke-40 bagaimana ya Allah ia datangkan fakullan akhadna bidzambihi maka setiap ya, ya umat tersebut kami hukum sesuai dengan dosa-dosa mereka yang pertama Pak Saifan di antara mereka ada yang kami timpakan kepadanya hujan batu kerikil hujan batu kerikil hujan batu es kita sudah kabur dari rumah. Bahkan mobil yang parkir di luar sana langsung kita menjerit takut pecah kacanya. Betul? Bagaimana kalau kerikil saja? Nah, satu. Lalu yang kedua. Ada yang ditimpa suara keras yang mengguntur. Nah ini kaumnya Nabi. Nabi Saleh. Kaumnya Samud. Ya, sangat menakjubkan dan mengerikan jemaah satu suara yang besar menggelegar bergetar sehingga apa tuli Kupiknya pecah hampir copot jantungnya bagaimana kerasnya suara itu jemaah lalu ada yang kami benamkan ke dalam bumi nah ini si korun si korun kalau bahasa kita karun bahkan ada harta ka nah itu tadi orang yang paling kaya di zamannya ya kesombongan dia tampakkan pertama kesombongan terhadap Allah kenapa tidak berkali-kali Nabi Musa mengatakan wahai Qarun berzakatlah anda hmm gampang katanya cari uang bahkan dikatakan dalam surah yang lain ya wa ma utitu illa inna ma utitu ala ilmin indi Wahai Musa, saya dapatkan harta ini dengan sebab kecerdasan saya, kepintaran saya. Lalu apa yang terjadi? Zakat, tidak. Kan ini satu kesombongan. Lalu kesombongan di hadapan manusia, setiap dia lewat ada yang ngeces saja bah. Pakaiannya, kendaraannya, gayanya, sampai kalau dia jalan kaki itu dadanya naik sejengkal. Ha? Nabi Musa melihat itu. Ikhwan bukan setahun, dua tahun sampailah kesombongan dia di hadapan orang-orang lain ialah setiap dia melalui orang yang fakir. Dia hina fakir loh, ha, subhanallah. Ia lidahnya mencaci, ia bahkan gerak bibirnya fakir loh, Subhanallah, ikhwan sampailah batas yang ditentukan. Nabi Musa pun berdoa hancurlah si Qarun dia keluarganya semua hartanya terbenam dan disisakan hanya satu kalimat harta karun sudah jemaah lanjut pak dan ada pula yang kami tenggelamkan nah inilah si bos siapa ini Fir'aun Subhanallah ya jemaah. Ya, kurang apa jelasnya. Dan setiap kita mengkhatamkan Quran, kita melewati surah ini. Wa minhum man aghraqna dan di antara mereka ada yang kami tenggelamkan. Ha, lihat kisah Nabi Musa dan Firaun. Um. Apakah Nabi Musa setahun dua tahun berdakwah hampir 30 tahun jemaah. Nah, semua yang kita baca di sana, coba kita fokus kembali inna yaumal fasli kana sesungguhnya hari keputusan itu ya hari yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala waktu yang telah ada ditentukan oleh Allah akan dihisab oleh Allah miladun adam sampai orang yang terakhir hidup nanti dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala kalau kita baca ya hadis-hadis yang Nabi sampaikan tentang bagaimana beratnya kemudian ia uh, sangat menakutkan ketika di al mauqif namanya hari kita akan berdiri semuanya di hadapan Allah di yaumil mahsyar tempat berkumpulnya semua manusia satu hari yang dialami di akhirat sama dengan seribu tahun di muka bumi ini subhanallah adakah teman untuk membantu kita yauma yafirrul mar'u min أخي وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن setiap jiwa setiap orang nanti mengatakan saya dan saya kenapa diri dia belum selamat manakah mungkin dia akan melihat ke depan samping kiri kanan walaupun bapak, ibu dan istrinya sudah Bahkan belum bergerak dua kaki anak Adam di yawmul qiyamah kata Rasul. Melainkan ditanya empat perkara. Belum bergerak. Yang pertama tentang usia secara umum. Lalu usia muda secara khusus. Yang ketiga tentang harta dengan dua pertanyaan. Dapat dari mana dan habis ke mana engkau belanjakan. Yang keempat ialah tentang ilmu sejauh mana engkau amalkan. Itu belum dihisap jemaah. Ketika dihisap Nabi katakan setiap orang yang dihisap pasti celaka. Ha. Adapun orang mukmin ditampakkan oleh Allah, ha, ini amalmu. Lalu Allah berikan yang namanya apa? ampunan, rahmat. Sehingga satu biji pasir yang kita infakkan jika ikhlas nanti sangat menentukan jemaah ketika di hari penghisaban. Ketika Nabi ceritakan bagaimana seorang ayah ia amalnya agak berat. Lalu tiba-tiba kembali. Lihat kejahatannya berat, ia kering apa yang namanya amal solehnya sangat minim. Dia melihat wahai anakku, bantulah ayah. Enggak bisa. Sebaliknya ayah mengatakan, "Wahai anakku, bagaimana keadaanmu?" Bahkan seorang ibu mengatakan wahai ibu wahai anak bantulah ibumu, enggak bisa. Ya ma? Ah, ha, saat itulah dia berpikir seandainya jika ada amalku dia dulu di muka bumi hanya berinfak secuil saja. Ha, orang yang beriman, orang yang Allah selamatkan, Allah tampakkan satu amalnya. Lalu amal itu apa? Memberatkan timbangan kebaikannya sehingga apa? naik kembali sehingga naiklah dan dan dia selamat hanya satu amalan amari jemaah sangat dianjurkan kita beramal jika sifatnya pribadi silakan beramal diam diam hanya kita kepada Allah dan Allah yang tahu terutama infak kalaupun zakatkan dia terang terangan ada amil zakat betul tapi sedekah nah coba diam diam lalu nanti kita bisa lapor kepada Allah rabbana taqabbal minna taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antal tawwabur rahim mungkinkah seikhlas bagi orang yang telah mengekspos masuk ke dunia Facebook dia menginfakkan ke asalam As 2 miliar mana yang lebih kuat keikhlasannya bagi orang yang menginfakkan dalam jumlah yang sama tapi dia diam-diam dia aja. Biasa aja. Nah, lebih bahaya jamaah kalau udah ber, dia berinfak orang terang-terangan. Nah, mulailah dia ngomong. Hmm. Assalam kalau enggak ada saya. Hmm, enggak jadi. Nah, mulai. Ya, ah, ini <sepansi> namanya al-manni wal adza. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal -adha. Jangan batalkan pahala sedekah kalian wahai orang beriman dengan banyak mengungkit-ungkit, nyebut-nyebut lagi lalu nyiksain orang yang nerima. Si pulan, sudah besar sekarang. Dulu mah ana yang bantu kata. Si pulan, anak yatim itu kebuang ke di balik gunung sana. Kalau bukan saya yang bantunya Serahkan semuanya kepada Allah. Kita hanya, Ya Allah, catatlah sebagai amal jariahku yang akan memberatkan timbanganku nanti di yaumul qiyam. Jadi jemaah jadi inna yaumal fasli kana miqata. Lalu yauma yunfakhu fis suri fatatuna af waja. Hari di mana ditiup oleh malaikat Israfil. Ketika Nabi sabdakan ini beliau bersabda sallallahu alaihi wasallam sungguh yang namanya malaikat Israfil ia ya, telah hampir menempelkan antara mulut dengan trompet tersebut sudah sedekat jaraknya tunggu perintah Allah an-nafkhah al al-ula tiupan pertama semua makhluk bernyawa wafat sudah lalu ia ya, jarak antara satu dengan yang dua tidak ada yang tahu nabi kita hanya memberikan satu kabar jaraknya 40 tahunkah belum ada yang tahu bulankah enggak ada yang tahu 40 jaraknya nah datanglah kembali nama an tiupan yang kedua itu ialah semua orang yang telah bahkan jin ataupun makhluk apapun yang telah ia wafat dikebumikan di bumi bangun bangunlah dia ha, namanya hari kebangkitan awal harinya kita di Yomul Qiyamah. Hah. Dalam kondisi apa? Lagi-lagi lagi-lagi Nabi kita menjelaskan dalam tiga kondisi. Tidak berpakaian sehelai benang pun. Lalu tidak memakai alas kaki. Yang ketiga kembali tidak berkhitan. Ketika Nabi sabdakan itu jamaah. Di samping beliau ada Ummul mu'minin Aisyah radhiyallahu anha. Ya beliau bertanya. Ya Rasulullah dalam kondisi ia bugil, iya. Apa enggak malu nanti si pulan melihat anu atau dilihat anu si pulan? Nabi mengatakan, ya Aisyah, wahai Aisyah, sesungguhnya hari itu hari yang sangat menegangkan, menakutkan dan menyeramkan sehingga tidak ada yang mampu mengangkat kepalanya. Sudah. Subhanallah ya jemaah. Ini hari yang membuat para orang-orang yang saleh ia ya, enggak akan mungkin terus ketawa terus enggak mungkin lalu dia ya, dalam kondisi senang ia ya, apakah dia lupa hari itu bagi orang yang soleh ia ya, ketika malam qiyamul lail dia bayangkan bagaimana dia seorang diri betapa tidak jemaah ayat-ayat yang dibaca lihat tadi di penghujung surah an abasa ya yauma yafirru almar'u min wa ummihi وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغني لا له وجوه يومئذ مسفرة كلام كنديسي ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبره Terhakukah tera? Ulaikehumul kafaratul fajar. Di mana kondisi kita hari itu? Muka berseri-seri atau masam dan iya dalam kondisi yang sangat mengerikan. Farikun fil jannati wa farikun fil zair. Kelak satu golongan ke surga Allah dan satu golongan ke neraka Allah. Wa na'udzubillahimin min jadi jelas jemaah ketika ditiupkanlah ia tiupan tersebut oleh malaikat Israfil lalu datanglah manusia. Ini nafkah yang kedua, tiupan yang kedua datanglah manusia berkumpul sesuai dengan apa yang menjadi keyakinannya. Terbagi dua lah manusia, mukminun, munafiqun. Dia ya, di sana ada orang kafirun, Setiap orang akan dibangin, dibangkut dibangkitkan dari kuburannya dan berkumpul sesuai dengan komunitasnya. Pemimpinnya, imamnya. Nah, siapa imam kita jemaah? Kalau bukan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kita baca doa itu jemaah setiap paginya raditu billahi wa bil islami wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiy Ikutilah beliau dalam segala hal. Sejauh mana kita mengenal sunnah beliau, ajaran beliau, ya kemudian seruan beliau, ya kita kenal dan kita amalkan sedekat itulah nanti kita bersama beliau sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jika tidak ya sebagian orang ya begitu tinggi pangkatnya. Kalau ada S3 masih kecil, S4. Tis. Prof, kena sempat itu. Pas Allah, ikhwan bagaimana? Ya, sudah azan ya. Ya tidak tepat juga kita ya, sering melihat aib orang lain. Tidak cocok. Yang tepat ialah kita sibuk dengan diri kita, mengurus diri kita. Walaupun kadang-kadang kita melihat orang lain ya. Ini menjadi apa? Pelajaran. Benarlah apa yang Nabi katakan. Begitu banyak orang-orang yang alimul lisan. Alim, pintar berbicara, tapi ia begitu dia bicara mengajak kepada abwaabi jahannam, pintu-pintu jahannam. Wa billah. Dahulu di zaman Rasul kurang apa pintarnya orang munafikin berbicara. Wa idza raaitahum tu'jibuka tu ajsaamuhum wa in yaqulu tasma' liqaulihim kaannahum khusubum. مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنا يؤفكوا بسم الله الرحمن الرحيم كتاب قوله سبحانه وتعالى وفتحت السماء فكانت أبوابا كتاب اليد الميسر وفتحت السماء فكانت zati abwab kathirat linuzulil malaika tafadhal ayat ke-19 langit pun dibuka ia memiliki banyak pintu untuk turunnya para malaikat subhanallah di penghujung surah ini nanti ada ayat yang berbunyi yauma yaqumur ruhul malaikatu shaffah

Gunung-gunung yang semula kokoh itu dihancurkan. Sungguh ia laksana fata morgana. Ini hanya satu bentuk. Padahal bagaimana dalam surah yang lain Allah sebutkan. Ia matahari, kemudian bintang ke bintang, bahkan bumi. Ia Allah hancurkan semuanya. Dan diganti dengan bumi dan langit yang baru. Hah? Sehingga ia kejadian ya, yang akan menyaksikan hancurnya alam semesta ini ialah orang-orang yang paling buruk pada hari itu. Ya, yang Nabi katakan ialah hum mereka syirarul khalqi seburuk-buruk manusia. Nah, ala hal kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala dari segala macam bentuk musibah, mara bahaya dan fitnah di hidup ini. Sehingga apa yang kita baca jemaah sebelum salam sekurang-kurangnya kita mohon kepada Allah perlindungan empat hal. Yang pertama, Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid. Ha. Kemudian, inna jahannama kanat mirsada. Lihat di sini, ia begitu menariknya ialah nanti di yawmil qiyamah Inna jahannama kanat yawma'idhin tarsudu ahla al-kufri alladheena uiddat lahum lil kafirina marja'an Sungguh neraka jahannam pada hari itu mengintai orang-orang kafir disediakan untuk mereka. Ya. Ia menjadi tempat kembali orang-orang kafir itu. Ya, lihat sesungguhnya jahannam akan me memantau, melihat. Nah ini kan mengerikan ya jemaah. Ya, dan telah kita bahas alhamdulillah dalam surah Al-Mulk bagaimana ketika sekelompok manusia penghuni neraka dimasukkan bahkan dilempar ditendang ya masuk ke jahanam mereka mendengar idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur ya dimasukkan ke dalam jahanam dalam kondisi sangat hina di borgol kemudian ya mereka mendengarkan suara yang amat mengerikan. Lalu lihat takadu tamayyazu min al-ghayz. Jahannam tersebut saking marahnya kepada orang yang masuk ke dalamnya hampir retak. Ya semakin beratlah apa siksaan itu. Suara yang keras lalu ya marahnya jahannam yang ketiga ahli ya takadu tamayyazu min al-ghayz kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir halian ketika masuklah segolongan jahannam itu bicara afwan bukan jahannam tapi apa khazanatu jahannam para zabaniyah penghu apa penunggu jahannam penjaga jahannam itu mengatakan Tidakkah pernah datang dahulu di muka bumi seorang pemberi peringatan? Semuanya menjawab, "Qalu, bala." Ah inilah manfaatnya jemaah, dahulu kita pernah bicara ya bagi orang yang menghafal Quran itu. Lalu dia maknai dan dia paham, coba sekali dia diamalkan jemaah, terutama qiyamul lail baca dulu bada isya ya atau siangnya dibaca ya surah an-naba atau surah apapun yang ingin nanti kita baca qiyamul lail kita pahami lihat ya ayat yang tadi mengatakan inna ha jemaah inna jahannama kanat mirsad ya jahannam sendiri ya mematai ma, ma, melihat memantau terus Lalu lihat tahi nama apa bagi orang yang melampaui batas, termasuk orang-orang yang kafirin. Inilah tempat mereka. Lanjut jemaah, ya makithina fiha ahqaba. Lihat al muyasarnya makithina fiha duhuran mutaqibatan la tanqatig. Pak Saifat, mereka tinggal di dalamnya dalam kurun waktu panjang yang tiada habisnya. Ha, adakah batasnya? Tak ada batasnya. Bukankah sering kita mendengar ayat Khalidina fiha? Ya mudah kita untuk mencarinya surah Al-Bayyinah jemaah. Inna kafaru min ahli kitab wal musyrikina fi nari jahan khalidina fiha. Adakah batas waktu? Tidak ada. Bahkan mereka mengatakan fahal ila khurujim min sabil. Adakah jalan keluar? Tidak ada. Lari ke sana dikejar oleh api. Lari ke sana dikejar oleh para zabania. Zabania tidak pernah senyum sekalipun. Seandainya zabania pernah sekali senyum saja, mereka akan merasa istirahat sejenak. Sudah. Alangkah bengis dan sadisnya ketika Allah katakan dalam surah Al Tahrim, Alaiha malaikatun ghilazun shidadun. Sudah kasar bengis. Sedikit pun dia di hati je, enggak ada kasihan atau rahmah, enggak ada. Sengaja Allah menciptakan mereka seperti itu. Kemudian la ya'sunallaha ya ma amarahum wa يفعلون ما يؤمرون Allah perintahkan siksa siksa enggak ada ampunnya sehingga mereka menjerit jamaah lebih sakit lagi mereka rasakan ketika mereka bisa melihat nun di atas sana ya orang-orang penghuni surga menikmati segala macam bentuk kenikmatan lebih sakit lagi ialah ketika dia melihat anaknya istrinya atau sebaliknya sang anak melihat bapak dan ibunya dalam surah al-a'raf ya ketika mereka mengatakan hanya meminta dua hal wahai orang-orang yang di atas berikan kami seteguk air yang tawar satu saja ya atau apapun nikmat yang Allah berikan kepada kalian berikan kami langsung mereka yang di atas menjawab jamaah walaupun di bawah kerabat dekatnya Qalu inna Allah harramahuma al-kafirin. Sesungguhnya Allah haramkan bagi orang yang kafir walaupun setetes air tawar. Jamaah, wa iyadzan billah. Kalau nanti yang berteriak itu bapak kita atau ibu kita. Wa iyadzan billah. mari kita pupuk hidayah ini. Kemudian al-Islam kita pelajari, al-iman kita pugar terus,

wa sadid panjang ini Pak Di sana mereka tidak merasakan makanan yang bisa mendinginkan panasnya api yang menyala-nyala nah. atau minuman yang menghilangkan dahaga dua hal jemaah tidak ada makanan yang bisa mendinginkan. Tidak ada. Minuman apalagi tidak ada. Yang ada ialah illa ya hamiman wa ghassaqa. Hamiman air yang sangat aman panas sampai titik akhirnya kepanasan tersebut. Tidak ada akhirnya. Lalu wa ghassaqa artinya Hmm. Kecuali air yang mendidih dan nanah penduduk neraka. Nanah, darah dan keringat. Tiga, nanah, darah dan keringat penduduk neraka ketika dia dibakar jemaah, ditampung. Itulah minumannya. Jemaah. Wa'iyatan billah. Lihat bagaimana sayangnya Rasul dengan umatnya ini diajarkan doa tadi sebelum salam. Yang pertama, Allahumma inni a'udzubika min adhabi Ahliyat jemaah Allahumma salli wa sallim wa barik salli 'ala nabi sallallahu 'alaihi wa alihi wa sallam Lanjut jemaah silakan Pak Jaza'an wifaqah mereka menerima semua itu sebagai pembalasan yang adil setimpal dengan amal perbuatan yang dahulu mereka lakukan selama di dunia lihat membunuh 40 orang di tempat yang mulia masjid. Di hari Jumat sebelum Jumaatan. Tidak akan mungkin secara akal jemaah. Di sana ada perlawanan. Apalagi jemaah Jumaatan bawa senjata. Tidak akan mungkin. Semuanya menghadap Allah. Menunggu naiknya khatib ke mimbar. Subhanallah dia siram. Bukan dengan pulus. itu. Huh dunia mengutuknya. Lalu jazaan wifaka balasan yang setimpal makanya balasan nanti di hari akhir kepada di hari, di hari akhir nak kepada orang-orang kafirin zalimin Allah tampakkan keadilan Allah lihat apakah ada sangka 40 orang hanya pekerja biasa atau hanya 2-3 negara? Hah? Apakah cuma punya keluarga tiga orang saja? Sebagaimana satu orang yang dibunuh umpamanya. Satu negara yang terlibat jemaah. Berani. Ya? Dan mereka sudah mengatur semuanya jemaah. Dan semoga Allah membalas makar mereka. Wa makaru wa makarallah. Wallahu khairul makirin. Mereka pintar membuat makar dan Allah lah yang paling ia pintar dan paling ia tepat dan paling kuat membalas makar mereka. Taib jemaah kita habiskan sampai ayat yang ke-40. Saya bacakan lanjut. Ya, uh, apa ayat selain itu? Innahum kanu la yarjuna hisaba. Innahum kanu la yakhafuna yawmal hisab. فلم يعملوا به وكذبوا بما جاءت به الرسل تكذيبا وكل شيء علمناه وكتبناه في اللوح المحفوظ فذوقوا ايها الكافرون اين هذا كافرون يا جماعه كذا orang enggak boleh non muslim jadi tidak bisa ikhwan ketentuan agama Allah telah apa ada telah permanen dia kokoh tetap Ya, kalaupun kita bergaul iya, tidak mungkin kita panggil si pula namanya siapa? Siapa namanya? Si A. Lalu kita roba, Fir sini Fir. Ah enggak cocok, karena dia punya nama. Betul enggak? Tapi statusnya masih. Paham jemaah? Nah, itu. Jadi jangan kita berlebihan menyikapi seorang yang bicara lalu ribut satu Indonesia. Ya. Nah ini jemaah Ya berakhlak dengan orang yang non-Muslim, ya kita nyerah deh non-Muslim, nyerah ni. Ha. Punya akhlak yang paling mulia, Nabi yang mulia, Shallallahu alaihi wasallam bergaul sama orang Yahudi di kota Madinah, yang mereka jelas-jelas memusuhi Rasulullah, lalu mengintip kapan Nabi lengang ataupun ya beliau apa, ya agak sedikit apa akan dibunuh. Setiap harinya diintip Rasul itu, kapan dia sepi, kapan seorang diri. Namun akhlak beliau subhanallah. Kenapa enggak melihat contoh ini? Jawa. Tujuh tahun lamanya di kota Madinah bergaul sama orang Yahudi. Fah, subhanallah. Kenapa kita dikatakan agama teroris, sadis, apa lagi radikal, ya nakal. Subhanallah ya jemaah. Ya, makanya ada segelintir orang yang berbuat rusaklah ya satu susu sebelanga tersebut bahkan satu dunia Islam. Wa iyadzan billah. Terakhir Pak, fi. Mereka dahulu tidak merasa takut kepada hari perhitungan sehingga tidak beramal untuk bersiap menghadapinya. Kita sebaliknya. Kan takut dengan hari penghisaban jemaah. Dan kita memohon kepada Allah doa yang sangat ia terkenal sekali. Dan kita baca setiap pagi dan sorenya. Apa doanya? Allahumma astur awrati wa amin ini manfaatnya bukan hanya di dunia jemaah. Allah mustur aurati, ya Allah tutuplah semua aib-aibku di muka bumi, na'am, apalagi di akhirat. Baca ayat dalam surah At-Tariq, ya jemaah barakallahu fikum, yauma tublas. Hari akan dibuka semua aib. Kita wahai Allah tutuplah aib-aibku di muka bumi dan di akhirat nanti. Semua orang tahu jemaah si fulan korupsi, OTT. Di muka bumi bisa dia apa? Di setting jemaah. Di akhirat Allah alaihissallahu bi hakimin. Kurang apa? Jika ada manusia yang rajin lisarnya berdusta, ni kitab wahai kata Allah. Iqra kitabak. Masih engkau ingkari Allah akan kunci lisannya nanti. Terus siapa yang bicara? Tangannya, lalu kakinya, kemudian kulitnya ini ngomong jemaah. Quran telah menjawab semua itu, Fadl Faizun. Mereka benar-benar mendustakan ayat-ayat yang dibawa para Rasul. Naam. Sedangkan segala sesuatu telah kami ketahui dan kami tulis di lauh mahfuz. Naam. Oleh karena itu, wahai orang-orang kafir, rasakanlah balasan amal perbuatan kalian. Kami sekali-kali tidak akan menambahkan. selain azab demi azab bagi kalian. Nah, jadi para ulama mengatakan azabnya penduduk neraka tidak tetap di satu level. Seandainya tetap saja istirahat mereka. Tapi fazuqu falan illa azab. Wahai malaikat zabaniyah kata Allah Rasakan kepada mereka Siksalah mereka Setiap detiknya akan bertambah volumenya. Bertambah panasnya, bertambah sakitnya, bertambah deritanya. Terus, adakah batas? Enggak ada. Khalidi Makanya jemaah, ya Nabi kita sering menangis jika menyebutkan jahannam. Dan setiap beliau tahajud melewati ayat-ayat azab, neraka ataupun ia tentang siksa neraka, beliau berhenti di sana. membaca Allahumma inni a'udzubika minan nar. Sang Rasul membaca doa itu jemaah ketika beliau tahajud atau qiyamul lail melewati ayat azab atau ayat neraka dia baca Allahumma inni a'udzubika min azab jahannam. Sebaliknya jika ada surga ataupun nikmat-nikmatnya surga beliau membaca Allahumma inni as'alukal jannah. Sang Rasul yang dijamin surga tapi lihat usaha beliau ampui bengkak kakinya qiyamul lail. semoga Allah Subhanahu wa taala mengampuni semua dosa kesalahan kita, menutup semua aib-aib kita. Mohon maaf kali ini kita agak panjang jeda waktunya karena sangat penting sekali jemaah begitu besarnya ayat-ayat yang kita baca ini, ayat yang keempat satunya. Betul enggak? Enggak, 31. Ah, menjelaskan tentang surga dan sebagian nikmat-nikmatnya. Sehingga berbanding jemaah Ketika kita baca ayat tentang neraka, siksaan dan orang-orangnya, datang sebaliknya. Begitulah Al-Qur'an, sehingga tidak harus ya sedih terus, enggak dan tidak gembira terus, baina baina. Alias ya kita ada khauf, ada juga ah, ar-raja. Semoga Allah mudahkan semua urusan kita dan kita bisa bertemu kembali di lain waktu dalam rangka menghabiskan atau menyelesaikan surah An-Naba insyaallah. وبارك الله فيكم جميعا سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك